Donc on va essayer de commencer notre cours. La dernière fois, on a vu les intents وشفنا بأن le rôle ديال les intents, c'est la navigation d'un composant vers un autre. Que ce soit هداك le composant عبارة على activité ولا autre composant qu'on va voir par la suite. وقلنا بأن les intents عندي فيهم ثلاثة ديال الأشكال ممكنة. Donc نقدر هنا نرجع le cours باش نشوف، يعني ن localiser كم على اش كندوي. Voilà, donc هنا فاش دوينا على les intents، قلنا ان عندنا trois possibilités: soit on utilise un intent pour passer d'une activité à une autre, soit on l'utilise pour passer d'une activité à une autre avec passation des informations, c'est-à-dire qu'on veut envoyer des informations de l'activité الثانية, soit on veut ouvrir واحد l'activité الثانية pour attendre des résultats qui seront renvoyés avec cette activité, l'activité principale. On a vu comment faire pour les trois cas. C'est bon. Donc, l'objectif ديال ce qui reste, c'est voir qu'est-ce qu'on appelle intents implicite. Donc déjà, ce qu'on a déjà fait, ce sont des intents explicites. حنا غير ما سميناهمش. Intents explicite هو ال intent اللي فاش تتخدم به تتعطي ليه هنا le nom de l'activité à ouvrir. هذا automatiquement كيتسمى intent explicite, c'est-à-dire tout ce qu'on a déjà fait في la séance précédente كان عبارة على intent explicite. On a un autre type ديال les intents اللي هما les intents implicites. Donc intent implicite هو واحد l'intent qui lance une autre application sans nommer cette application spécifique pour gérer un type de données, de demande ou d'action. C'est-à-dire que هذا فاش تجي تتكرييه، comme هاد les exemples qu'on a, on va voir tout de suite la manipulation في Android Studio. Donc lorsqu'on utilise هاد l'intent, on met pas ici le nom de l'activité à ouvrir. ماشي بحال هاد الاول، هذا هنا كنديرو le nom de l'activité à ouvrir, alors que هنا لا، هنا on met pas l'activité qu'on veut lancer, simplement on met l'action qu'on veut faire. Est-ce qu'on veut afficher, modifier ou autre chose? كاين عندنا مجموعه ديال les actions par défaut، وكنعطيو ليه في هاد le deuxième paramètre واحد l'URI اللي هو كيكون عباره على داك ce qu'on veut faire, l'élément qu'on veut ouvrir. واش بغينا نديرو appel téléphonique، واش بغينا نفتحو واحد la page web، واش بغينا نحلو واحد يعني la carte اللي غادي تعطيني بحال Google Maps اللي غتعطيني واحد la position donnée, et cetera, et cetera. كيكون عباره على URI. Donc حنا غادي نديرو، كنكتبوا l'élément ديالنا اللي غنخدموا عليه ك chaîne de caractères وكنبارزيوه باستخدام uri.parse، لان le paramètre هذا كيكون de type URI. Voilà, tout simplement ça. Donc, intent implicite, il ne donne pas le nom de l'application ou de l'activité à ouvrir. كتعطي انت l'action شنو بغيتي دير، وهو automatiquement كيحلك هذيك l'application اللي غيخدم فيها داك l'élément اللي درتي انت. مثلا انت عطيتي ليه واحد la page web بغيتي تافيشيها، بحال دابا هاد l'exemple الثاني فيه action view, c'est-à-dire je veux juste voir, afficher. وهنا عطيت ليه في l'URI، فاش تنجيو نشوفو كنلقاو عباره على واحد le site. Donc فاش تعطيه تلقاه عباره على واحد le site, c'est-à-dire que انت tout simplement tu veux ouvrir واحد le site. هذاك le site غادي تفتح automatiquement un navigateur, le navigateur par défaut اللي عندك انت في l'émulateur ديالك اولا في ال device اللي كتخدم، في ال smartphone اللي كتدوز فيه ال test ديال l'application تاعك. غيتفتح لك هذاك le navigateur par défaut و automatiquement غتلقاه انه بغى يفتح لنا هذيك l'URI اللي عطيتو، اللي هي مثلا هنا ofpt.ma. C'est bon, c'est-à-dire il va détecter implicitement l'application à ouvrir pour exécuter la tâche ou l'action demandée. Donc ça, c'est ce qu'on veut dire par intent. implicite. وهنا je vous donne trois exemples. Ça, c'est pour donc هما نفسه بالنسبه لل intent كي خاصك déclarer بال action و بال URI ديالو و l'URI, ça diffère de على حساب la tâche que tu veux faire: soit appel téléphonique, un numéro, tu mets ici le numéro, soit مثلا هادو ce sont des exemples. On a d'autres يعني actions qu'on peut faire et d'autres éléments qu'on peut invoquer. Voilà, donc je vais essayer de vous donner un exemple que j'ai fait pour vous. Donc, أنا toujours, j'utilise simulation في عبارة على واحد الفيديو لان كيتقال لينا هنايا الخدمه ديالنا الا خدمت Android Studio directement. Donc, comme vous voyez, هنا j'ai في mon application واحد l'activité اللي سميتها exemple intent implicite. درت فيها واحد 3 boutons. الاول غادي نسميه appeler numéro, الثاني ouvrir page web, والثالث Google Maps. على اساس غادي ندير فيه copier coller لهادوك les exemples اللي عندنا في le cours. Je vais essayer انني نجربهم قدامكم. Voilà, donc هنايا اول حاجه ضروريه هي ال ID ديال كل واحد. Donc الاول سميتو téléphone, الثاني درت ليه ويب, والثالث درت ليه map. Après حاولت نزيد له شويه ديال ال design. غنتوما غتشوفوا donc font size درتها ديك text size وبالنسبه la couleur. المهم ال design نتوما غتشوفوا من بعد الا خلقنا مشكل غنرجع نحيدو. مشيت le code ديالي في Java، جبت باستخدام find view by ID les boutons بثلاثه باش ندير عليهم واحد l'écouteur بالنسبه لل clic. Donc كيما تشوفوا في الاول درت copier coller le code que vous avez في ال cours. ال bouton الاول غادي نعيطو فيه على ال intent اللي مكلف لينا ب l'affichage ديال هذاك la partie يعني l'appel téléphonique، والثاني فيه ال web، l'affichage ديال ال navigateur، والثالث غادي نحاولوا نشوفوا واش يعطينا l'affichage ديال Google Maps ou autre chose. Donc je fais copier coller. درت واحد l'activité عاديه ودرت copier coller ال code اللي عندكم في ال slide. Donc j'attends l'émulateur وهنا مع ذلك راني زربت واحد شويه. Voilà, l'erreur اللي عطاني هنايا كما كتشوفوا عطاها ليا في هذيك text size ديك 80 ps. انا ملي كتبتها قلبت ال ps، هي الوحده ديالها هي sp. Voilà, donc ça, c'est côté design اللي مشيت زدتو. Normalement, text size هذا واحد l'attribut اللي اولا واحد la propriété اللي الدور ديالها. Donc voilà, فاش شفت les exemples شفت انني خطات، هي خصها تكون sp. هذه الدور ديالها هو التكبار ديال la taille ديال l'écriture، يعني داك بحال font size في CSS. غادي نمشي هنا نبدل كلشي نقلب. بغيت زعما يبان لينا le bouton بخط كبير، هذا هو l'objectif ديالو. Mais حتى هذيك 80, je fais un test وغادي نشوفو من بعد واش غادي تليق لنا ولا on doit même changer الا جاتنا trop grande. Donc هنايا غنمشي نشوف ال intent filter واش كاين عندي في l'activité اللي خدام بها. ما لقيتوش، غادي ن copier فيها باش تقدر ت lancer ليا، لان جربت ولقيت lancer ليا activité قديمه. Donc مشيت دخلت بدلت درت ليه ال intent filter وعطيتو le droit باش يكون launcher ودرتو هي activité يعني principale عندها l'action main. Donc دابا فاش غادي تفتح غادي نشوف بان هذيك 80 في ال font size ولا في ال text size كبيره بزاف. Donc je remodifie. غنرجع لهذاك le code XML ولا في ال design, la même chose. غنحاول نحيد هذيك 80. وغادي ندير 20. Voilà, comme vous voyez, ندير 20 فيهم كاملين. عطياهم des couleurs d'écriture بالنسبه لل text color، يعني هذاك ال couleur باش غتكتب le texte، وال background باش ال couleur ديال l'arrière-plan. Donc غنعاود، malheureusement هاد les modifs اللي درت في ال design ما درتهمش correct من الاول، فعطانا problème. Voilà, donc دابا هنا فاش غنرجع غنلقى راسي انه الا عاود exécutيت ما داك le bouton تنكليكي عليه ما يعطي والو. فغنشوفوا بان le code اللي كان عندنا في même في ال slide راه ناقص، باقي خصنا المرحله الثالثه اللي دوينا عليها. Toujours فاش تيكون عندي واحد ال intent، راه الا ما درت start activity ما كاين والو، ما غيتفتح لك حتى حاجه. Donc غندير start activity لكل واحد فيهم في هذوك les boutons. ضروري ندير start activity لهداك ال intent اللي créيت. Donc en résumant، هنايا عندنا ال intent، من وراه درنا start activity، ما نساوهاش، باش يتفتح لينا ال intent، باش تفتح لينا هذيك la partie او لا l'action او لا l'application qu'on veut ouvrir. Sans هنا ما عطيناهاش le nom parce qu'on a utilisé ال intent implicite. Donc غادي نعاود نجرب. Voilà, donc j'espère que ça va marcher هاد المرة. Voilà, l'activité غادي تلونسا. نحاول نكليكي على le premier bouton اللي داير فيه l'appel ديال واحد le numéro، donc بحال بغينا نديرو appel téléphonique لواحد le numéro. Donc comme vous voyez، فاش كليكيت كيطلع ليا automatiquement بحال انت دخلتي بغيتي دير واحد l'appel téléphonique. Très bien. غنرجع نجرب ال bouton الثاني، نشوفوا واش غادي يفتح ليا une page. Donc كما كتشوفوا هنا، ها هو قال لي انا حيت l'émulateur باقي ما مكونفيغوريش فيه الكروم، هنا عطيتو انه يكونفيغوريه و من يعني اول مره غادي تفتح ال navigateur في هاد l'émulateur، فعطاني هذوك المراحل الاولى. كما كتشوفوا دخل ليا ال navigateur ودخل ليا le site اللي عطيتو في l'URI. Très bien. Donc هادشي هو l'objectif اللي انا داير في هذاك le bouton. Voilà, très bien. Donc بقى لينا le troisième bouton، حتى هو فاش غادي نحاولوا نكليكيو عليه نشوفوا واش غادي يدخل لينا ل Google Maps. Voilà, donc كما كتشوفوا، une fois كليكيت عليه فهو غادي يدخل ليا ل Google Maps بشكل عادي. Voilà, très bien. Donc ça c'est pour les intents. Ça, c'est pour les intents implicites. كاينين d'autres. Ça, c'est juste, ce sont trois exemples اللي عطيتكم انا هنا، وحاولت ندير لكم l'implémentation ديالهم باش تشوفوا c'est quoi. Après, donc c'est quoi côté يعني exécution et c'est quoi côté écriture، فاش كاين الاختلاف راه حنا دوينا عليها. Donc دابا je fais un résumé pour passer. Donc avant, pour lancer une activité d'une autre application, donc حنايا les intents كما قلنا كيقدروا يلونسي واحد l'activité كاينه في نفس l'application، يقدروا يلونسي واحد l'activité اللي كاينه في application وحده اخرى. ف déjà هنايا les intents implicites راهم حلوا لينا activité وحده اخرى automatiquement، ديال application وحده اخرى automatiquement. Sinon الا بغيتي تخدم نتايا عندك deux applications انت مصاوبهم et cetera, tu peux ajouter le code suivant. Donc déjà كي خاصك بحال مشيتي نتايا، حنا فاش تنبغيو نحلو واحد l'activité كنكونوا نعطيو ليها ال main في l'action ديالها وفي ال catégorie launcher. فحنا هنا بحال on va la définir en utilisant ال intent اللي غنكريو. كنديروا واحد ال intent اللي غادي يكون عنده l'action main، كنديروا ليه ال catégorie ديالو launcher، نزيد له بالنسبه لاهم حاجه هي هاد set class name، كتعطي ليه هنايا السميه ديال l'application، هي soit une seconde application dans le package mes apps. هاد mes apps هذا هو ال dossier او لا هو l'application اللي بغينا نفتحو. Donc كتكتب l'application B اللي بغينا نفتحو، كتكتب السميه ديالها هنا، وكتكتب من بعد السميه ديال l'activité اللي بغيتي تفتح فيها. Donc كدير mes apps point. وكتعطيه السميه ديال l'activité اللي بغيتي تلونسي فيها. Donc tu peux utiliser هاد set flag, تتعطي ليه, c'est-à-dire je veux faire une tâche, nouvelle tâche, و même toujours on n'oublie pas start activity الا كان عندنا فقط يعني l'ouverture ديال هذيك l'activité sans attente de résultat. Sinon حنا راه فاش يكون عندنا l'attente ديال résultat راه ما كنخدموش ب start activité, mais كنخدمو ب start activity for result. Voilà, donc cela consiste à créer un intent d'action main et de catégorie launcher pour la classe main activité d'autres applications. Très bien, donc en résumant, la fonction d'une application, le fonctionnement d'une application. Donc au début, le système Android lance l'activité qui est marquée main et catégorie launcher dans Android manifest.xml. Donc حنايا الا كان عندنا واحد le projet ديالنا, واحد l'application Android, فاش كندخلوا لهذاك le fichier de configuration Android manifest, ديك اللي كتكون الا كانوا وحده فيهم اللي عندها ال main و launcher فهي اللي غادي تيكزيكوتا par défaut, بحال هي اللي دايرين la Visual Studio, دايرين في ال programme principal دايرين new ودرنا run وعطيناه form 1 ولا form 2, هذاك هي اللي كدوز par défaut. حتى حنا هنا نفس الطريقه, هذيك اللي غنعطيو ليها اكسيون في ال intent filter, درنا action main او وعطيناها ال catégorie launcher, فهي اللي كتفتح par défaut واخا يكونوا عندنا مجموعه ديال les activités. Ensuite, d'autres activités peuvent être démarrées, chacune se met devant les autres comme sur une pile. Donc من بعد هذيك l'activité تقدر تعيط لوحده اخرى etc. Donc en utilisant حنايا les intents, on peut naviguer entre les activités de nos applications. هنايا كيفاش يعني la notion كيفاش كتكون, راه بحال كنخدموا بواحد يعني فاش activité A كتفتح لينا activité B, راه ديك l'activité B كتولي en cours, هاد l'activité B كتولي en cours وهادي كتكون تحت منها, بحال درنا une pile. Pile هي كدي الاولى كتكون تتولي لتحت والاخرى غتجي فوق منها, c'est-à-dire que بحال نقولوا هذه غتولي en pause وهنا هذه غادي تكون en start, يعني خدامه create وخدامه والاخرى كتسنى فيها. C'est bon. Donc deux cas sont possibles في هاد le cas فاش تتفتح لينا وحده جديده, deux cas sont possibles: la précédente activité se termine, on ne revient pas dedans. يعني فاش هاد l'activité A فتحات هادي, كاين الحاله الاولى تاع صافي هادي خصها تمشي تحيد, ما كاين لاش تبقى في la pile تضيع لينا في les ressources ما محتاجينش بها. وهذا هو l'exemple ديال مثلا فاش تكون عندنا هنايا واحد l'activité اللي فيها le formulaire d'authentification, le login, le password, et je me connecte correctement, كندير ال login ديالي صحيح وال password ديالي صحيح, فاش غندخل انا l'application صافي هاد l'activité الاولى خصها تمشي, خاصها صافي merci, elle a fini زعما le travail ديالها, ما كاين لاش تبقى واقفه كتسنى تضيع لينا في les ressources. Donc هذا هو le scénario الاول. Par exemple, une activité où on tape son login et mot de passe lance l'activité principale et se termine, il doit se terminer. كاين le scénario الثاني هو la précédente activité attend la fin de la nouvelle car elle lui donne un résultat en retour. Donc هنا هادي فاش تتفتح هاد الاخرى كتكون كتسنى منها شي نتيجه فتتكون باقيه en cours, donc il reste en attente. Exemple, une activité de type liste d'items lance une activité pour éditer un item. Quand on clique longuement dessus, mais attend la fin de l'édition pour rafraîchir la liste. Voilà, بحال l'exemple ديال liste de contacts اللي عندنا, ال répertoire ديالنا اللي فيها les numéros de téléphone ديال الناس اللي كنعرفوا, فحنايا هذيك هي l'activité principale. فاش تندخل واحد في هذوك الناس في les contacts اللي عندي كتافيشا ليا واحد l'activité واحده اخرى وكنقدر انا نموديفي فيه سميتو ولا النمره ديالو الا بدلها et cetera. المهم فاش تنسالي وندير OK كنرجع كنلقى بان l'activité principale كتكون باقيه, elle attend باش كدير la mise à jour ديال داكشي اللي خدمنا عليه. Donc هي elle attend واحد le résultat. Pourquoi je dis انا هادشي؟ غير باش نشوفو surtout هاد le cas تاع se termine. انا déjà دويت عليه المره اللي فاتت ولكن دوينا عليه في الاخر. Donc بالنسبه الا كان عندك lancement sans attente. يعني l'exemple الاول، انت بغيتي عندك هنايا هادي فيها ال login، ال password. Une fois كنتكونيكتا، au revoir، خصها تمشي في حالتها ودوز غير هذه هي اللي تبقى. ف n'oublions jamais هاد finish، انا درتها بالاحمر. يعني انت هنا كتخدم intent، تتحلو عادي من بعد، que ce soit intent implicite ولا explicite، المهم كدير start activity، و الى عندك des puts extra، يعني tu veux passer des informations، غديرها قبل ما دير start activity، غتخدم على les informations que tu veux passer. المهم عندي فاش تسالي خدمتك اللي déjà تعرفنا عليها في la dernière séance، كي خاصك دير finish. هاد la méthode هنايا finish هي il va permettre ان تقول هاد l'activité: صافي، arrêtez-vous s'il vous plaît, tu as fait votre travail correctement. صافي، تقول ليها صافي، pas la peine de rester في la pile، بلا ما تبقى واقفه تتسنى وكتضيع لينا في les ressources. Donc هذه حنا اللي ما دويناش عليها المره اللي فاتت. Si jamais عندنا واحد le lancement avec attente, c'est ce qu'on a déjà fait في la dernière séance. Donc الا كان عندنا avec attente on pour مثلا avoir des résultats، فحنا راه ما كنديروش déjà finish، ما كتبانش، وكنعيوا start activity، راه غتخدم start activity for result الا عندك des informations à récupérer، وكتخدم بالطريقه اللي خدمنا عليها في، راه غتلقاوها نتوما في الفيديو السابق. صافي، voilà. Donc هادشي اللي عندي بالنسبه les intents. هذه هي la partie que je veux continuer ou je veux ajouter là les informations qu'on a déjà vues في la séance précédente. دابا غندوز un autre volet اللي هما l'utilisation ديال les menus، ولكن avant, est-ce que vous avez des questions?